DJ Lutfi apa nih bos? Tak disangko udah masih menyimpan rasonan lamu dan kubu dalam nan samulong saraso menyenangkan di ujung jalan bagan pintu indah tercatat. Adia sayang, maafkan diri nanko ndak picayo jo cinta suci kita hingga akhir nyobanya santibo akulah dayo kini dia akan dua lah bakuno. Doni Fernanda di jangan dibujuk-bujuk denda dia pulang kaji lama cari nan lain saja biar denai sanang di siko. Daniel Ganesha, janda yang mana nih? Doni Fernanda di bos. Amandera